Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no yog Hmoob International New Year hauv lub zos Fresno, xeev California. Hnub no xiab 2, lub 12 hli ntuj tim 27 xyoo 2016. Hnub no Hmoob tuaj coob kawg nkaus li. Qhov uas nej pom neeg taug kev pawg lug no yog Hmoob noj peb caug. Keeb kwm ntawm Hmoob noj peb caug vim yog txheej thaum ub peb Hmoob yeej muaj teb muaj chaw nyob, yeej muaj vaj nyob, yeej muaj vaj muaj tsev, muaj liaj muaj teb. Tiam sis muaj ib tug dab loj loj uas niaj xyoo sau Hmoob mus noj, ces li Hmoob thiaj li coj Hmoob tej tub tej ntxhais mus fij rau tus dab ntawd. Tus dab no sau se noj neeg. Yog li Saub Siv Yis thiaj li tau sawv los ua saub los mus tua tus dab ntawd. Tus dab no yog ib tug dab uas muaj hwj chim loj kawg nkaus. Leej twg tau hnov nws lub suab qw, tus ntawd yuav tsum raug nws noj. Leej twg ntsib nws, nws ob lub qhov muag muaj hluav taws xob xa mus rau tus neeg tod lub qhov muag ces tus neeg tod yuav tsum raug nws noj. Dhau li ntawd los nws tseem tuaj sau se tom tej zej tej zos noj me nyuam Hmoob ua ntu zus. Yog li Saub Siv Yis thiaj sawv los ua saub los tua nws. Thaum Saub Siv Yis pom hais tias nws ob lub hwj chim no nyob ntawm nws lub qhov muag, Saub Siv Yis thiaj li khwv tswv yim muab ib daim ntaub dub dub los npog lub qhov muag kom nws ob lub qhov muag no txhob txais tau Saub Siv Yis ob lub qhov muag. Saub Siv Yis thiaj li tua tau nws, tua tau tus dab tuag. Thaum tus dab no tuag lawm, Saub Siv Yis thiaj hais rau huab tais Hmoob. Thaum huab tais Hmoob hnov hais tias tus dab tuag lawm, vim huab tais Hmoob tsis tau sau me nyuam Hmoob mus rau dab noj lawm, huab tais Hmoob zoo siab heev. Huab tais Hmoob thiaj li kom tag nrho laj mej pej xeem Hmoob yuav tsum muaj noj muaj haus 30 yam zaub 30 yam mov, noj peb hnub peb hmos ua kev zoo siab. Yog li ntawd txij hnub ntawd los Hmoob thiaj muaj noj peb caug ua ntu zus los txog rau niaj hnub niam no. Peb khiav tuaj nyob Amelikas teb los peb tseem nco ntsoov kev noj peb caug. Dhau li ntawd thaum peb los nyob rau yav Los Tsuas teb, tej niam tej txiv khwv khwv ib xyoos 12 lub hlis, tsuas yog lub 12 hlis ntuj no sau qoob sau loo tas thiaj li tau los nyob. Tej niam tej txiv thiaj li los noj tej qoob tej loo, tua npua tsiab ua kev zoo siab quas lub niaj lub xyoo kom tej kev phem kev tsis zoo no nrog lub xyoo laus mus, lub xyoo tshiab khwv yam twg los kom tau, khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau, tus hlub tus tshua los kom tau, txij nkawm los kom tau, me tub me nyuam kom tau, nyiaj txiag los kom tau. Yog li ntawd Hmoob thiaj ua ntu zus li ntawd los txog niaj hnub niam no, peb tuaj nyob Amelikas teb peb tseem ua. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, nyob zoo xyoo tshiab, peb mam sib ntsib dua.